Fura Ruáingga koumolla ekkán Allar mazé niyamot fatáile, zibár nam óilde janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hafizahullah. E manúic ibáye ibár kessú mehénnotor zoriya Allar modot loiyóre Arkanor zobinor mazé endila endila hodún manúic tuliyóre raikké, endila endila manúic hodún toiyar gorí raikké, ze manúicor abasor zoriya, ze manúic abas dile kafer beiman ókkole funiyóre rasta rasta sera. Allah, ehónor thaimor mazé endila házaro Ataullah añárattú bicí dorhar, endila házaro Ustad Hálek dilla manúic añárattú bicí dorhar. Allah, tuñí meherbani goríyore tuáñr kuduroti modot diyóre añáráre beggún bebosta gorí don. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor ador báiyain adde bóinain? Yián to zibá añárar matár tas Ustad Hálek, e manúic ibáye ekkán coracori boyan goijjé dé, onora becar hom fottí ekzone fúinno dé héçe bútore. Foila cúrur mazé Mog terrorist zin asé, inore bicí cúndor goríre welcome zanaibí, bicí cúndor goríre dabot diyé. Ibá dabot diyé dé thaimor mazé tuáñra zodi ek bafor zonomot óile, tuáñra zaga zaga zaiyóre tarár loi fight ókkol goró. Zaga zaga zaiyóre Ruáinggar farar mazé nogóliyóre, tuáñra sirif Ruáinggar military loi fight goródde no, Ruáinggar public mari felódde. Tuáñra zodi ek bafor zonom óile tuáñra, tuáñrar welcome zanaiyé dé, tuáñra zaga inor mazé zaiyóre zaga zaga tarár loi fight ókkol goró. Lekin tuáñra nogoríba honó hálotor mazé. Tuáñra hoói faro, Ruáinggar mujahidin 1 tarikor mazé loçí loiyóre lammil dé nizor hókolla. Aziya Allar modot loiyóre Ruáinggare honó dece modot goródde eén nái. Ruáingga tuáñrar dóilla white tablet bebosta gorí nofaré. Aijja zodi tuáñrar dóilla gaza nicá zodi bisiyóre zodi tará átiyar zura faitto, tahóile tará cúrur mazé átiyar loiyóre lami faitto. Sirif Allar modot loiyóre tuáñrare mari baade tarár átor mazé ziín átiyar asé ehón, iín tuáñrare mariyóre loiyé dé. Étolla bóli tuáñra zanile yó, fúnile yó, Ruáingga koume mari nozané dé no. Ruáingga koum hoóde ibá cánti, cánti tuwaiya koum. Ruáingga koum hoóde ibá rahámotola koum de yían aziya tuáñrare 70-80 bosór mula tuáñrare buzáito saiyí dé. Lekin tuáñra zehón nobuzó, lasot tuáñrattú nizor hókolla bóliyóre aziya átiyar dóriyoré, aziya zaga zaga tuáñra beiman ókkolore mara foredde. Yá baade Arkanor zobinor mazé zedún ethnic koum ókkol asó, Murung báiyain, Samma báiyain, Mung báiyain, onoráttu honó hálotor mazé Ruáinggar mujahid ókkolore dhóra noforibó. Lekin Ruáinggar mujahid ókkole eddúr modot goríbo onoráre, onorá faárot giyó, zominot giyó, onorár hañdor mazé fuñzá asé, fuñzá ibá Ruáinggar mujahidor hañdor mazé loiyóre onor gór borabor foóñsai dibo goi de. Ibá óilde Ruáinggar mujahid, ibá óilde añárar Islamor cíkka. Yá baade añár Ruáingga koumore añí yián hoitó saiyum, mor báiyain, ar no ektelaf, ar no hoijja fazzat, beggún ek tebilot boiyóre Arkanor zobinor mazé hondila goríyore, zuddó jihad goríyore, añárar hók añára faiyum de, yián fottí ekzone kucíc gorí, ar hás goríyore añárar dóilla zedún juwan báiyain ókkol asó, onora ze ziyán tákiba táko, fottí ekzone toiyari goríbo, toiyari goró. Ze ziyán asó, yían mazé fottí ekzone training goró. Zetúnor mazé Arkanor zobinottú dhak dibó, hétunor mazé añára hátore hát milaiyóre, beggún ekku fúañre zaiyóre, Arkanor zobinor mazé zuddó jihad goríbolla bóli hoiyóre. Yá baade añí yián hoiyum, zedún oinno oinno tonzim, ARSA tonzim, RSO tonzim, bibinno dóronor tonzim asé, alhamdulillah, añárattú. Ze tonzimor nam diyóre, ze maincé koumore zulum goijjé, ói juwan ókkol, tuáñra zanile yó, fúnile yó, añárattú uçódde fuain, tuáñra zanile yó, fúnile yó, historyr mazé likí raikkó, ziín Arkanor zobinor mazé bortoman zuddó jihad gorér, e tarár ekkán ekkán nam Arkanor zobinor mazé, fatar mazé, ail fatar mazé likí raikkúm. Zará koum loiyóre goddari goríyore, átiyaror pawar deháiyore koumore zulum goijjé, Allah billah tilla gorí hoidde, honó dinolla taráre añára nosáriyum. Lekin nosáriyum de no, tarár zibá morar fore uggúa gañtor mazé gañraibó taráre, gañtorottú taráre likíyum de, tarár gañtorottú likí rakíyum de, zoura fua, koumor goddari bóli hoiyóre likí raikkúm. Tuáñra yián fottí ekzone itihas noforaiyó. Ar zará Arkanor zobinor mazé fight gorér, nizor koumolla, nizor decólla, nizor Islamolla, tarár nam duniyaittú honó dinolla háñzito nodiyum. Sirif Arkanor ail fatar mazé no, fottí ekzonor kolofe kolofe elete kiyamot bor tarár namore honó dinolla añára buzito nodiyum. Ar hámica Allar hañsé fottí ekdin tarár háyatot, sehétot, rizikot borhot, borhotolla bóliyore añára Allar hañsé dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.